Mina sattusin siia appis tänu oma parima sõbranna kaudu, Kriia kaudu. Et ma olin just täiega musta auku kukkunud, et mul oli kõik jumala nii metsas kui aega võimalik oma elukaaslasega, kellega ma olen 5 aastat koos olnud. Ma kaalusin üle 100 kilo, ma olin nii õnnetu, täiesti rahulolematu, siis ma ei käinud tööl enam, sest ma olin kodupere naine juba. Mul ei olnud mitte midagi, ma olin noor inimene ja ma olin täiesti ära mandunud kuskile koju. Et järjest läkski plaks, suhe läks metsa. Siis ma sain aru, et issand, mul ei ole tööd, mul ei ole raha, mul ei ole mitte midagi, kuhu ma kolin. Issand, kui ma välja näen ja kõik sellised asjad. Läksin veel rohkem, sest ma nutsin kogu aeg ja siis sellised oksendamisisud käisid, paanikaood käisid täiega. Siis jälle Kriia ütles, et rahune maa, kõik saab korda, usu mind. Ja siis lõpuks nad hakkasidki Lokitaga tegelema ja siis ma vaatasin ka seda poole silmaga seda saadet ja Mano oli tõesti meeldiv mees. Aitasin neil sättida, müüsin pileteid ja kõik, mis oli vaja. Ja see oligi mulle mingi uus väljund, ma hakkasin tegelema endale. Ja muidugi, kui sa seal juba midagi tiimis teed, siis ei ole nii, et sa ei mediteeri, et sa hakkad mediteerima ka muidugi. Ja see algul ka tundus uskumatu, aga ma uskusin sellesse. Ja hakkadki karjuma, nutad ja issand, kui toredad inimesed ja kui palju uusi sõpru saad sealt. Ja hakkasin oma elu ehitama. Ja siis äkki hakkad ka vaatama, nagu sa Ritagi rääkis, et riided on kuidagi laiaks läinud. Teksapüksid hakkasid täiesti alla kukkuma. Ma mõtlesin, issand, mis toimub. Vahepeal oli tegelikult mure, et nagu siis ei olnud veel seda ressurssi nii palju, et uusi riideid osta, aga mis seal ikka, suvi tuli peale ja sai hakkama. Ja siis tegi mind aina enesekindlamaks, see nii hea tunne oli ja kuidagi see naiselikkuse tunne tuli tagasi ja mul oli üldse see ka, et ma kaotasin usu armastusse nagu 0, et mina jäängi üksi ja mehed on mõttetud ja kõik asjad. Ja siis hakkas see tunne ka tagasi tulema, hakkasid tuttuma igasuguste toredate meesterahvastega ja ei olegi, et see, et sa pead kohe sebima hakkama, et tore nendega niisamagi suhelda ja tutvuda. Nii järjest läks, kuni ma äkki olin poole aastaga 35 kilo alla võtnud, nagu täiesti niimoodi, et ops. Aga see oligi muidugi sellepärast, et Mano rääkis pikalt, mis toitained ma olin täiesti valesti tarbinud, liikumist 0, sellised täiesti lihtlabased asjad. Ma üldse ei austanud isegi sellist toidu tegemistki, nüüd teed toitu ka kodus teistmoodi. Ja siis ma kolisin ka mere äärde Kakumäele, et siis mul sõbrad kinkisid sünnipäevaks jalgratta. Hakkasin jalgrattaga sõitmas käima ja karjusin vihaga täiega. Inimesed käisid möövaatselt lolliks läinud, mul oli täiesti suva. Sõitsin seal metsas, rannas ja see oli nii hea, see oli nii hea tunne, lihtsalt ise kui suutnud uskuda. Täiesti igile ja emotsioonid täiesti välja, läksid tuppa jälle kõik korras. Ja mis ongi see, et ma olen mina ise nüüd. Ja mul oli ennem nii palju sõpru, iga nädalavahetus oli mitusada sõbra kutset igal poole sünnipäevadel, üritustel ja siis ma rabasin ennast ribadeks, et jõuda kõigile ja et kõigile meele järgi olla. Ja nüüd need inimesed on kõik mu elus peab kadunud, ongi jäänud need vähesed, kes tõesti on tõestanud, et nad tahavad mu elus olla ja nad respekteerivad, milline ma olen. See on nagu uskumatu. Ma olen nii õnnelik sellele ja huvitav on see, et vanematega lähevad suhted teiseks ja ma austan ka hästi palju tänamist. Ma lähen magama, siis ma võtan ka paar oma õnnekivi kätte ja ma tänan jälle tänase päeva asju ja inimesi, kes mu elus on. Ja ma olen avastanud, et sellel tänamisel on ka ikka vau, milline võlujõud.